Very good morning to you all. It is a great honor for me to have a chance to give this presentation. Thank you, CIE, for introduction to me, and thank you everyone for attending this symposium. Today, my topic is the treatment of colorectal cancer. The prevention, treatment option, and role of endoscopy in CRC, and endoscopic treatment of early CRC, and follow-up surveillance and conclusion. The colorectal cancer prevention solution, lifestyle changes and the regular screening or prevention lifestyle changes solution. Healthy diet tobacco stop limit the alcohol consumption and active lifestyle, and avoid exposure to environmental risk factor. Regular screening can prevent the colorectal cancer. It is the best way to catch the disease early. Treatment option generally treatment based on the type and progression of the cancer and the person medical history treatment the early detection CRC better treatment outcome treatment solution surgical treatment, radiotherapy, chemotherapy, targeted therapy and immunotherapy. Surgical therapy is often used in the early stage of the cancer, and chemotherapy and radiotherapy can help to shrink the tumor. Supportive care is important for the people with colorectal cancer. Aim of the supportive treatment is to manage the symptoms and provide the pain relief and give emotional support. Primary treatment for resectable CRC is a surgical removal. In non-resectable CRC, standard therapy include chemo, radio, and the immunotherapy. Depend on the confinement and progression of the CRC, this therapy can be utilized in combination. Let me proceed about the management of the rectal cancer. The main problem is the local recurrence, and prognosis after the surgery is depend on circumferential resection margin clearance, and therefore the importance of surgical quality on outcome. Pre-operative MRI scan to estimate the involvement of rectal wall and lymph node metastasis. Well-differentiated small tumor can be cured with local resection. After the surgical removal of the low-risk tumor, neoadjuvant chemotherapy is recommended. And to reduce the possibility of local recurrence in locally advanced rectal cancer, neoadjuvant chemo and radio using the fluoropyrimidine followed by total mesorectal excision and the adjuvant chemotherapy is considered standard therapy. In the management of the colon cancer, depending on the stage of the CRC, recurrent rate and survival time, the management are different. In the early stage, radical hemicolectomy with lymph node resection without any additional treatment is appropriate. In the low-risk carcinoma, T1 tumor solution, local procedure endoscopically treatment endoscopic mucosal resection or laparoscopic segmental resection. In tumor with T3 or spreading into local lymph node, and it has a higher risk of recurrence, and so adjuvant treatment is recommended. Now, the role of endoscopy in management of colorectal cancer. Surgery endoscopy role the colonoscopy surgery colonoscopy localization solution စခြင်းအတွက်အရန်ဟိုလွယ်ကူဆိုတာဒီကျူမှာဘယ်နားမှာလဲဆိုတာရှာဖွေလို့ရပါတယ် Now staging of the CRC is very important. The surgery ပဲလုပ်မှာလား adjuvant
ပေါင်းပေးမှလားဆိုတာက staging ပေါ်မူတည်ပါတယ်။နောက် EUS ရဲ့ role ကကြတော့ဒီ rectal cancer မှာဆိုလို့ရှိရင်သူရဲ့ T0 to T3 disease တွေမှာ staging လုပ်လို့ရှိလို့ရှိရင် EUS ရဲ့ role ကကြတော့ sensitivity က 96% လောက်ရှိပြီးတော့ specificity က 98% လောက်ရှိပါတယ်။ဒါပေမဲ့ lymph node ပါလားမပါလားဆိုတာကတော့သူရဲ့ sensitivity က 67% နဲ့ specificity ကတော့ 78%ဒီ MRI နဲ့ CT တို့ရဲ့ဟာနဲ့အသိမကွာတော့ပါဘူးဒီ malignant colonial obstruction ရှိလို့ရှိရင် role of endoscopy ကဘာတွေလုပ်လို့ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင် sub expandable metal stent ထည့်လို့ရပါတယ်နောက်ကျူမာဒီလူမှန်ပွင့်အောင်လို့ကျူမာကို debugging လုပ်လို့ရပါတယ်ဘာတွေနဲ့သုံးပြီးတော့လုပ်လို့ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင် APC သုံးပြီးတော့လုပ်လို့ရပါတယ် APC ဆိုတာက complex မှာ coagulation သုံးပြီးတော့ trim လုပ်လို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ပိတ်နေတဲ့ဟာကို endoscopic guided colonoscopy guided placement of the decompression tube ထည့်ပြီးလို့ရပါတယ်ဒီ metallic stent ထည့်လို့ရှိရင် complication တွေကဘာတွေရနိုင်လဲဆိုတော့perforation ရနိုင်တယ်5 to 30% လောက်ရှိပါတယ်နောက် stent migration က up to 25% bleeding ရနိုင်တယ်နောက် stent occlusion ကျူမာ ingrowth overgrowth တွေကြောင့် stent occlusion ရနိုင်ပါတယ် stent ထည့်ပြီးလို့ရှိရင် patient ကဘာတွေခံစားရနိုင်လဲဆိုတော့ tetanus mass တို့ rectal pain fecal incontinence ဘယ်နေရာမှာဖြစ်ပုံများလဲဆိုတော့ rectal ကျူမာတွေမှာလို့ မဲ position တူးလို့ဖြစ်သွားလို့ရှိလို့ရှိရင်ပိုရနိုင်ပါတယ်ဒါဆက်ပြောမှာတော့ early colorectal cancer endoscopic management မှာ endoscopic management ကလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ successful removal of the early colorectal cancer ရနိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ advanced technique and expertise လို့ပါတယ်အဲ့မှာ snare polypectomy poly တွေးလို့ရှိရင်endoscopic နဲ့ထက်တောက်တာကိုပြောတာပါအဲ့မှာ snare မှာ hot snare နဲ့ cold snare ဆိုပြီးတော့အသုံးပြုလို့ရပါတယ်သူတို့ကနှစ်ခုကဘာကွာလဲဆိုလို့ရှိရင် hot snare ကကြတော့ high frequency generator အသုံးပြုပြီးတော့ polyp ကိုဖြတ်တောက်တာဖြစ်ပါတယ်disadvantages of the hot snare ကကြတော့တာမိန် injury ရနိုင်ပါတယ်သူတို့နှစ်ခုလုံးမှာ complication ကဘာရနိုင်လဲဆိုလို့ရှိရင် bleeding ရနိုင်တယ် perforation ရနိုင်တယ် local peritonitis ရနိုင်ပါတယ်ကိုစနေကိုဘယ်နေရာမှာတုံးလဲဆိုလို့ရှိရင်တေးတဲ့ polyp တွေမှာဖြတ်တောက်လို့ရပါတယ် non suspicious diminutive up to 5 mm and non cancerous polyp up to 9 mm အထိကိုစနေကိုအသုံးပြုလို့ရပါတယ်ဒါကကိုစနေနဲ့ hot snare ပုံလေးပါဒီ pedunculated polyp တွေမှာများတော့အဖြစ်ကတော့ဒီ hot snare ကိုအသုံးပြုပါတယ်ဒီပုံလေးကတော့ဒီ long peduncle နဲ့ဒီ feeding vessel ကြီးတဲ့ polyp ပေါ့နော်ဒီ polyp ကိုဒီ hot snare နဲ့မဖြတ်ခင်မှာ bleeding ထွက်တာနည်းအောင်လို့ဆိုပြီးတော့ clip hemostatic clip အရင်သုံးပြီးတော့မှဒီ hot snare နဲ့ဖြတ်တာကိုပြထားတာပါဒီဟာကြတော့ pedunculated polyp ပဲ large polyp ဒါ feeding vessel ကြီးတဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် vessel အကြီးတွားနေနိုင်တာဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒီက bleeding ရော့နေအောင်လို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ endoloop ကို apply အရင်လုပ်ပြီးတော့မှသူ့ရဲ့အပေါ်ကနေမှ hot snare နဲ့ဖြတ်တောက်ထားတဲ့ပုံကိုပြထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်နောက် endoscopically နောက်ထပ် treatment လုပ်လို့ရတဲ့ဟာကြတော့ endoscopic mucosal resection လို့ခေါ်ပါတယ်ဘယ်လို case တွေမှာလုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင် lesion are confined to the mucosa of the colon with negligible risk of lymph node involvement သူက size က2 cm ထက်နဲ့သေးတယ်ဆိုလို့ရှိရင် envelope remove ပဲရပါတယ်2 cm ထက်ကြီးတဲ့ကျူမာတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ piece me ဖြတ်တောက်လို့ရပါတယ်ဒီ EM မှာလုပ်လို့ရှိရင်သူက polyp နဲ့ဘာကွာလဲဆိုတော့ဒီ polypectomy နဲ့ဘာကွာလဲဆိုတော့သူကဒီကျူမာရဲ့အောက်ကိုစေလိုင်းဖြစ်ဒီ fluid တစ်ခုထိုးပြီးတော့မှအပေါ်ကနေဖြတ်တောက်တာပါထိုးတဲ့ fluid ကကြတော့များတော့အဖြစ် normal စေလိုင်းသုံးနိုင်တယ်နောက်ဒီကြခံအောင်လို့ gel တို့ hyaluronic acid လို့ glycerol တို့သုံးပြုလို့ရပါတယ်နောက် chromoendoscopic agent ဆိုတာ
indigo ကမင်းထည့်ပြီးတော့အယောင်ဒီလိုမျိုးအယောင်လေးဖြစ်အောင်သုံးပြုပြီးတော့မှဖြတ်တောက်လို့ရပါတယ်ဒီ EMR လုပ်တဲ့အချိန်မှာခုနကတော့ fluid ကို submucosal space ထဲကိုထိုးတဲ့အချိန်မှာခုနလိုမျိုးမဖောင်းလာပဲနဲ့မဖောင်းလာဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘာကိုပြတာလဲဆိုတော့ဒီကျူမာက invasion သွားနေတာကိုပြတယ်လို့ elevation မရဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့မလုပ်တင်ပါဘူးနောက် endoscopy ဒီ EMR ကကြတော့ safe technique ဖြစ်တယ် complication က 1% လောက်ပဲရှိပါတယ် EMR လုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် complete resection လုံးနိုင်တယ်ဆိုတော့မှလုပ်တင်ပါတယ်ကိုကလုံးလိုက်လို့ဘေးနားမှာနည်းနည်းကြံတယ်လို့ထင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘေးနားမှာ electrocautery နဲ့တို့ပြီးလို့ရပါတယ် APC သုံးလို့ရတယ်နောက် snap tip ဒီ coagulate soft coag လုပ်ပြီးတော့ဒီနည်းနည်းကြံတဲ့ဟာလေးတွေကိုမီးရှို့တဲ့သဘောပေါ့လို့လုပ်လို့ရပါတယ် APC နဲ့ soft coag နဲ့ရှင်လို့ရှိရင် APC က recurrent ပိုများတယ်လို့ပြောတယ် The main limitation of the EMR ကကြတော့သူကဒီ more than 20mm 2 cm တဲ့ကြော်တဲ့ကျူမာတွေ splenic flash မှာဆိုလို့ရှိရင်လောကခတ်တာပေါ့နော် more than 25mm in sigmoid and rectum ဆိုရင်လည်း limitation ရှိရယ်နောက် piecemeal resection လုပ်လို့ရှိရင်ကြတော့ဒီ margin clearance ကိုဒီ pathologist ကပြောဖို့ကနည်းနည်းခက်ခဲတာပေါ့သူက piecemeal ဆိုတာထက်ခါဖြတ်တောက်တာကိုပြောတာပါနောက် piecemeal ဖြတ်လို့ရှိရင်တော့ recurrent rate က 12% လောက်ရှိပါတယ်ဒါလေးက EMR ရဲ့ပုံလေးကိုပြထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်သူကမလုပ်ခင်မှာဒီ fluid injection လုပ်လိုက်ပါတယ် submucosal space ထဲကိုဒီဟာလေးကြွတက်လာတဲ့အခါကျတော့မှဒီစနဲနဲ့ဖြတ်တောက်လိုက်ပါတယ်သူကဒီ muscle ကို injury မရအောင်ပေါ့နော် cushion တဘောမျိုးနဲ့ fluid ကိုထည့်ထားခြင်းဖြစ်ပါတယ် EMR မှာ method မျိုးစုံရှိပါတယ်သူက injection assisted ရှိရယ်နောက် scope ရဲ့ထိပ်မှာ cap လေးတက်ပြီးတော့ဖြတ်တာရှိတယ်သူကဟို4 out တွေပါလေတခြားမမြင်ရတဲ့ဟာမျိုးဆိုလို့ရှိရင် cap တက်ပြီးတော့ကြည့်လို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့လောကလွယ်ကူပါတယ်နောက် ligation assisted ဆိုတာကဒီ EVL ဘန်လုပ်တဲ့ဟာလေးနဲ့ကျူမကိုအရင်ဦးဆုံးဒီတရေခွင်းနဲ့လှုပ်လိုက်တာပေါ့လှုပ်ပြီးရဲ့အခါကျတော့မှဖြတ်တောက်တဲ့နည်းလည်းရှိပါတယ်ဒါခုနပုံနဲ့တူတူပါပဲဒီ unfavorable histological criteria requiring the surgery ကကြတော့ poorly differentiated ဆိုလို့ရှိရင် surgery လုပ်ရပါမယ် lymphatic or venous invasion ရှိရယ် cancer ကိုက resection လုပ်လိုက်လို့ဒီ resection margin က clearance မဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် surgery ဆက်ရပါမယ်နောက် invasion to the deep submucosa invasive carcinoma in the cystic polyp and invasive carcinoma with incomplete polypectomy complication of EMR ဘာရနိုင်လဲဆိုတော့ bleeding perforation and transmural band syndrome and luminous stenosis ကကြတော့ colonic EMR မှာရခဲ့ပါတယ်သူကဒီ lumen more than 3-4 ပါဝါတော့မှတာလေဒီ stenosis ဖြစ်နိုင်ပါတယ်များတော့အဖြစ်တော့ esophageal early esophageal cancer တွေမှာ stenosis ပို့ပြီးတော့ရနိုင်ပါတယ်EMR လုပ်ပြီးလို့ရှိရင် surveillance ပဲအချိန်နေလုပ်မလဲဆိုတော့သူက3 to 6 months ဘယ်ပေါ်မူတည်လဲဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ဖြတ်တောက်လိုက်တဲ့ final histology တိုက်ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ 3 months ကနေ 6 months ခေါ်มาလာပေါ့နောက် in the absence ပြန်ကြည့်လိုက်လို့ colonoscopy ပြန်ကြည့်လိုက်လို့ recurrent မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့တစ်နှစ်နေမှပြန်ကြည့်ပါမယ်if the polyp က partly remove ပဲလုံးပထမတစ်ခေါက်မှာလုံးမိလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူက as soon as possible ပြန်ကြည့်ပြီးတော့လုပ်တင်ပါတယ် fibrosis မဝင်ခင်ပေါ့နော်အကယ်၍ piecemeal resection of the coronary lesion လောက်ထားပြီးရဆိုလို့ရှိရင်3လနေရင်ပြန်ကြည့်ဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်မျိုးကကြတော့ endoscopic submucosal dissection ESD လို့အတူကောက်ခေါ်ပါတယ်သူကဂျပန်နေစပြီးတော့ပေါ်လာ develop ဖြစ်လာတာပါသူက superficial neoplasm of the GI tract မှာသူက curative resection ဒါကိုအသုံးပြုပြီးတော့လုပ်လို့ရပါတယ် The main indication ကကြတော့ early invasive lesion confined to the mucosa or superficial submucosa greater than the 2 cm in diameter အရန်ကြီးတဲ့ဟာတွေဆိုလို့ရှိရင်ခုန EMR နဲ့လုပ်လို့piecemeal လုပ်ပြင်မဲ့လည်းတိတ်ပြီးတော့
မရတဲ့ဟာမျိုးဆိုလို့ရှိရင် ESD ကို recommend လုပ်ပါတယ် Now main contraindication ESD မလုပ်တဲ့ case တွေကကြတော့သူက submucosa deeply invasion လုပ်နေတဲ့ case တွေကိုမလုပ်သင့်ဘူးသူရဲ့ adverse effect ကကြတော့သူက EMR နဲ့ရှင်လို့ရှိရင်သူက bleeding နဲ့ perforation risk ကပိုရနိုင်ပါတယ် ESD ကြောင့်ရတဲ့ perforation ကကြတော့ minor ပဲသူ့ကိုclip ပြန်လုပ်ပြီးတော့ conceive ဖြစ်အောင်လုပ်လို့ရတယ် clip မှာ standard clip ရှိတယ် over the scope clip လုပ်ပြီးတော့ဒီ perforation ကိုပြန်ပြီးတော့ treatment လုပ်လို့ရပါတယ် Now bleeding မှာဆိုလို့ရှိရင် delay bleeding က 1.5% of the ESD procedure မှာတွေ့ရနိုင်ပါတယ်အဲဒါကြောင့်မလို့ ESD လုပ်လို့ရှိရင်vessel လေးတွေ expose ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် faucet hemostatic faucet နဲ့တုံးရင်တုံးမတုံးလို့ရှိရင် ABC ဒီကိုယ်လုပ်လို့ရပါတယ်ဒါက ESD မှာတုံးတယ်ဒီအပေါ်ပုံလေးကပစ္စည်းကိရိယာလေးတွေပါ TT night တို့ IT night တို့ပေါ့နော်သူကဒီကျူမာ ESD လောက်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဥဆုံးကတော့ဘေးနာမာဂျင်ကိုမာကာလောက်ရပါမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ခုနလို EMR လိုပဲဒီအောက်ထဲကို fluid injection submucosal space ထဲကိုထိုးရပါတယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူကလွှာလီးတယ်လို့ပဲဒီထဲကိုတစ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့ trim လုပ်ပြီးရအခါကျတော့ဒီလိုမျိုး complete resection ရအောင်လုပ်တာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်မျိုးကကြတော့ endoscopic food thickness resection ဒါကတော့နောက်ပိုင်းမှာပေါ်လာတဲ့ဥစ္စာပါခုနက ESD တို့ EMR တို့လုပ်တဲ့ဟာအရန်ခက်ခဲပြီးတော့ perforation risk ကအရန်များတယ်နောက် invasion ကလည်းအောက်ကိုနည်းနည်းပိုသွားနေတဲ့ကျူမာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ food thickness endoscopic resection လုပ်လို့ရပါတယ်food thickness endoscopic resection ကဒီ superficial cancer တွေမကဘူး submucosa lesion တွေမှာပါအသုံးပြုလို့ရပါတယ် example carcinoid and the gastrointestinal stomach tumor like this ဒီဟာကကြတော့ဒီ food thickness resection device ကိုပြထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်သူကဒီ tumor ကိုဒီ faucet လိုမျိုးဟာနဲ့ဆွဲပြီးရဲ့အခါကျတော့ဒီမှာဒီ over the scope clip ပုံစံမျိုးနဲ့ညှက်လိုက်ပြီးတော့ဒါဖြတ်တောက်လိုက်တာပါဒီ wall ပါသွားတဲ့အခါကျတော့သူကမဖြတ်ခင်ဒီလိုညှက်ထားတဲ့အခါကျတော့ perforation မရဘူးပေါ့နော်ဒါအားလုံးစိတ်ဝင်စားနေကြတယ်ဒါကုပြီးလို့ရှိရင် surveillance ဘယ်လိုလုပ်မှာလဲပေါ့နော်ခွဲစိတ်ပြီးလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်တစ်ခါပြန်ပြီးတော့ scope ပြန်ကြည့်ရမလဲဘာတွေ monitor လုပ်ရမလဲသူက primary aim ကကြတော့ to detect early recurrence and timely intervention in this patient in spite of the advanced chemo radiotherapy adjuvant baby neoadjuvant setting မှာ surgery ရ main role ဖြစ်ပါတယ် majority of recurrent တွေကကြတော့ within 2 year မှာအများဆုံးဖြစ်ပြီးတော့ 90% by 5 yearsကျူမာ cancer stage မှာ stage 2 and 3 disease တွေဆိုလို့ရှိရင် 40% က develop the recurrence ဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲဒါကြောင့်မလို့သူကဒီ stage 2 နဲ့ 3 မှာဆိုလို့ရှိရင် intensive post operative surveillance for patient with resected stage 2 or 3 CRC ဒါ recommend လုပ်ပါတယ် intensive post operative follow up strategy မှာဘာတွေပါလဲဆိုလို့ရှိရင်သူကvisit ဒီ clinician နဲ့3လ or 6လပေါ့နော်ပထမ3နှစ်အတွင်းမှာ3 to 6 monthly ဆရာဝန်နဲ့ပြန်ပြီးတော့ပြသရပါမယ်နောက်4 to 5 year ဆိုလို့ရှိရင်6 monthly ပြရမယ်အဲ့လူနာလာတိုင်းဘာတွေစစ်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင် CE level စစ်ရပါမယ် every follow up မှာ first 3 years မှာ CT ကကြတော့ yearly ရပါမယ်ပထမ3နှစ်ပေါ့နောက် colonoscopy ကကြတော့ခွဲပြီးတစ်နှစ်မှာလုပ်ရမယ်တစ်နှစ်မှာမကောင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်3 to 5 years interval နဲ့လုပ်ရပါမယ်ဒါကတော့ဒီ surgery မလုပ်ခင်မှာ colonoscopy လုပ်ထားတဲ့လူပေါ့ကဲ၍တချို့ကကြတော့ intestinal obstruction ရပြီးတန်းပြီးတော့ခွဲလိုက်ရတဲ့ဟာမျိုးဆို colonoscopy မလုပ်ထားတဲ့လူမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ခွဲပြီး3လမှာတော့ colonoscopy ပြန်ကြည့်တင်ပါတယ်
Now the flexible protosemidoscopy ကကြတော့3 to 5 year မှာ 6 monthly ကြည့်တင်ပါတယ် Stage 1 နဲ့ Stage 4 ကကြတော့ခုနလိုမျိုး aggressively surveillance လုပ်မလားဆိုတာက controversy ဖြစ်နေပါသေးတယ် American Society of Clinical Oncology ကကြတော့သူက Stage 1 မှာ no need ပေါ့ no need for follow up surveillance မလိုဘူးလို့ပြောပါတယ်သူပြောတာကို justify ဖြစ်တာကြတော့ Stage 1 disease တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် 95% လောက်က recurrent surgery လုပ်ပြီးသွားရင် cure ဖြစ်တယ်လို့ပြောတယ် Now British Columbia Medical Association နဲ့ NCCN ကကြတော့ surveillance Stage 1 မှာ surveillance မလိုဘူးဒါပေမဲ့ European Society ဘက်ကကြတော့သူက Stage 1 2 3ကိုကြတော့ surveillance လုပ်တင်တယ်လို့ပြောတယ် Stage 4 resetting လုပ်ထားတဲ့လူပေါ့အဲ့လို patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့သူကလုပ်ပေမဲ့လည်း follow up surveillance ကဒီ survival ကို improve ဖြစ်တာ unclear ဖြစ်နေတယ် Now American Society of Clinical Oncology ကကြတော့ patient က performance status ကောင်းနေသေးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူလည်း surveillance လုပ်တင်တယ်လို့ပြောတယ်အကယ်၍ patient က not fit for any surgical procedure Now chemo or radiotherapy မခံနိုင်တော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ surveillance မလုပ်တင်တော့ပါဘူး Conclusion အနေနဲ့ကကြတော့ endoscopic treatment of early colorectal cancer should be considered as a viable alternative to surgery အနေနဲ့အသုံးပြုနိုင်ပါတယ် Consider a treatment of choice for most colorectal lesion Endoscopic treatment are relatively easy and quick to perform in terms of technique and have a relatively low complication rate. Snap polypectomy technique has an emerging role for removal of the large non-pedunculated polyp with an acceptable efficacy and safety profile. In the expert hand, ESD provides a better outcome when compared to EMR. The biggest challenge will be training endoscopists the technique which have a steep learning curve. The range of the lesion which can be managed endoscopically are growing. An early submucosal invasive tumor can now be considered for ESD or full thickness resection device. This technique has significantly improved morbidity and mortality associated with the cancer resection and at the same time maintaining excellent clinical and oncological outcome. And surgical approach is still warranted in certain situations, especially the endoscope where the endoscopic treatment fail or in the presence of high-risk features complicated endoscopies. Colorectal cancer screening program have led to an increase in detection of early-stage colorectal cancer. Multidisciplinary approach တော့လိုပါတယ် Now, physician, healthcare providers, surgeon, and gastroenterologist must be educated on the possibility, strengths, and pitfalls of this method, and ensure that their patients are informed and guided adequately. This is the end of my presentation. Thank you for your kind attention.